Түөлбэ салайааччыта Агафья Михайловна олохтоохтору сомоҕолоон, көҕүлээн куулалар өрүү өрө биэрэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бэйэлэрин кыахтарынан хочуолунай туттаран ититии ситимигэр холбонон олороллор. Аҕыйах сыллааҕыта бу оҕо былаһааккатын эмиэ сомоҕо күүһүнэн тутан киллэрбиттэрэ. Ханнык да тэрээһинтэн туора турбат, бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр, оҕолуун улаханныын түөлбэ, нэһилиэк туһугар диэн тугу да кыайар дьон куулалар. Үбэбэ сылга Манчаары була турар. Онон биһиги стадиоммутугар ремоннар бара тураллар. Онон бу хаалбыт инвентардары түөлбэлэрин түҥэттилэр. Бу олус үчүгэй диибин. Холобура бу Таращанскай түөр эмиэ ылбыттара. Онно эмиэ площадка тутуллубута. Оттон бу биһиэхэ куулаҕа бэйэбит күүспүнэн тутуллубут бу сквергэ, бу этэргэ площадкаҕа маннык түөлбэ кэлбит туох спортивный инвентарь кэлбит олус үчүгэй. Улуус, нэһилиэк Ил Дархан гранын үс түһүмэҕин этэҥҥэ ааһан, бастыҥ толкуй Куула түөлбэ бырайыага 595 тыһыынчанан үбүлэммит. Манна улуус дьаһалтата эбии 300 тыһыынчаны уган, былаһаакканы кытта сэргэстэһэ, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар анаммыт Дьоруойдар сквердэрэ дьэндэйдэ. Бу көстөр үлэни туох баар ымпыгар-чымпыгар тиийэ түөлбэ олохтоохторо бэйэлэрэ оҥордулар. Куула олохтоохторун үлэлэрэ-хамнастара, оҕолоро, уруулара баанньар имэ билигин ыйыахпыт. Бүтүннүү туох ан иннэ скамейка киирэн, манна уот тардыллар, уопсайынан өссө бу ортотугар холумтан буолар. Бу холумтаҥҥа холоро 9 майга дуу, 1 майга дуу, ыһыахха дуу алгыстаан, иҥиннээн бараммыт бу ортотугар тугу да оҥоруман Агафья Михайловна оһуохайдыахпыт дииллэр эр дьоннорбут. Уолаттар инньэ оҕурдук бары сахалыы таҥастанан иин кэлэн биччинник тэрээһини бэйэбит испитигэр эмиэ ылааччыбыт. Олохтоохтор бу күннэргэ сквери аһаары күн аайы маннык күргүөм субуотунньуктары тэрийэллэр. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.